Nalkumani bupha, Dasrong Petung. Bo masa ani bwhwi hinkhe no, hai nungjakmani khe Thakur. Osol hinkhe Suklodev. Hai ba joto sina bla tabo. Hinkhe ang sai tongno, phaija malham borok khe no. Ani bwrwi hinkhe ble, o porikha rok tongma ba o bukhukni porikha hin phaija manya. Hinkhe bwsa bo twi bahai o dela bari hai nana rokom tongya de batak ba ani bagwi phaija maliya. Jotono khulumkha, jotono hambai. Tabo ani pitra o hwnkhe ne bwrwi, borok bwrwi chwla mangnwi soi jona ta. Bo nw hai phano masa thai tere. Ani bwsa hwnkhe soi jona ta mani masa thwiya. Beta bang jona. Bwrwi kwthang chwla tong ta. Beta. Ba, tutuni bumung asol hwnkhe Gobindo Sadam. Nani bumung hwnkhe Moni. Boni bwsao tongkha, chwla takhuk bwrwi, bwrwi masa. Borok. Hwnkhe ani baba khe nw jotoni thaithak. Gobindo Sadamni bwsala. Bostani bwsala khe nw Sukdamoni. Boni bwsala khe jotoni kusu. Bwrwi kwnwi chwla. Ang okra. Char jona, chwla kwnwi bwrwi kwnwi. Man rok masa chwng thung tisai ma tong. Hwnkhe jotono no tini ni oro joto sok phaijak motamuti. Aswk bai ani bwkha le belai no bo hamjak ha, bo tongthokjak ha ani bwkha. Aswk bai no ani je tini kok samani, aswk jaga twi takhuk bukhuk thani bo ani kok nang rok pai rwjak kha, jotono. Achai song khe soi jona thango. Soi jona bisingo borok sok phailaijak mankha, pari sok phailaijak maliya. O bahanok bo masa, buisok nungwi yathai rok dera lai tongo, sok phaijak maliya tei le gwnwi sok phailiya. Buphayung kusu masa, bahanok bo okra de hosnai ta ani bang bo okra hata, bahanok bo okra masa, buphayung kusu masa sok phaijaliya chwng tei le joto sok phailaijak. Jotono khulumbai bijak khe. Bwskang bahai khe bwswk khainai, ba chini tak bahai khe, mo khai khe chwng agok phinai, tei bwskango bahai khe, ho dodom twi, agok lai manai, omo hai khe, kok thainwi narwknani bai boni bongwi koijao, Harishchandra Jamatia no boni kok thainwi narwknani bai koijao. Jotono hambai, takhuk bukhuk no. Hwnkhe tini 24 tarik, tini Dipoli jorao joto bai ang takhuk bukhuk sobai malaimani belai ang hamjak laha. Tei phaimaya rok tongnai rokno bo khakchangma mangwi nogo tongbai langthung. Tei nwng bwskango tini chini udbodon ba omo sonmilon hi khailaima ba takhuk. Hinkhe bwskang rogo hinkhe nwng para para khe je chini takhuk tongnai. Omo para, omo oro taklai khailaha. Ani oro khali khai mango. Hwnkhe tei dino khe ta nahoi tota o pha khai mano. O bahai khe ma pilainai ta. Hwnkhe hakhe hwnkhe no chini takhuk bukhuk oroi poroi wngnai ya na twi khe bidi khe waisa bai chwngno ma tisanai, kusu kasa joto tongnai rokno chwng joto thansa khe ma tongnai. O hwnkhe hai. Hwnkhe le omo hai khe no takhuk sonmilon khaiyani bangwi, haini bangwi oroi poroi khe kwmai tong bai. Ta nini bwsa, ani bwsa, boni busuk, ani busuk. Ta hakhe twi sini laiya ba, o bwtang lai ne. Tani mote hwnkhe la. Ani bangwi no, chwng teisa komo, chini o gusti rokno teisa rak rokni bangwi, omo hai.